Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmadullah wa nashkuruh. Al-qail fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. Allahumma ya Rahmanu ya Rahim, irhamna. Allahumma ya Karim, akrimna wa iyyahum binuril fahmi. Warzuqna ilman ladunniyan wa ilman nafi'a, wa rizqan halalan thayyiban wasi'a, wa waladan saliha, wa husnul khatimah. Bismillahi wa subhanallah. Wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa daharad dahirin. Allahumma nawwir bil kitabi absarana wa absarakum. Wa atliq bihi alsinatana wa alsinatakum. Washrah bihi sudurana wa sudurakum. Wasta'mil bihi ajsadana wa ajsadakum. Bihaulika wa quwwatika, fa innahu la haula wa la quwwata illa bik. Hadratal muhtaramin, alimul ulama, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa dzikra asma'ihim wahidan ba'da wahidin. Banyak orang-orang hebat yang hadir di tempat ini. Moghâ sadhâjâna kèngèng ghilina barokah du'a beliau-beliau. Amin. Kepala desa bersama keluarga dan seluruh perangkat desa yang hadir. Sadhâjâna sè kabubuwân tugas, baik yang memandu acara, sè mimpin khatmul Qur'an, sè ghellâ' menghibur pamaosan sholawat, tamaso' jhughân dâ' ka nasyid. Jhughânan ta' kaloppaè rombongan jaran. Tadi saya sempat ngelirik, ada saweran. Mon sè nompa' jhârân èsawer, berarti yang ini lebih pantas untuk sip. Ta' osa tabur, ta' osa jhuluwaghi sabâ' neng dinna'. Disediakan tempat khusus. Sè molja tuan rumah sakeluarga, tarètan Hajjah pasèra, Khalifah rakana asmana Muhammad Khori èngghi, sè arè samangkèn ghâdhuwân hajat molja nyalameddhin na' poto dalam dua kemasan acara, tasyakkuran khatmul Qur'an sareng walimatul aqiqah. Moghâ-moghâ sareng Allah Ta'ala akan dijawab hajat tor keinginanèpon. Amin. Jamaah, para hadirat muslimat, muhibbat, sakalangkong rabuna panjhennengngan. Tanpa keterlibatan panjhennengngan, kegiatan ini tidaklah memiliki makna apa-apa. Moga Allah siapkan kelapangan, kebahagiaan, tor jhughân kajembhârân karna panjhennengngan ampon nyambhâdhâni onjhânganèpon tuan rumah sakaluwarga. Mudah-mudahan Allah berikan sumber rizki sè halal, bânnya' bân barokah. Dan semoga Allah jatahkan ta' sèdhâ sebelum bisa nyabis dâ' ka Haramain, baik lèbât ibadah haji otabâèpon ibadah umroh. Amin. Sehat èngghi? Alhamdulillah. Senyampang masih ada sisa harum bulan Syawal. Yang dianjurkan Rasulullah doa, "Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya Karim." Selaku pribadi yang di dalam menjalankan tugas menggunakan lidah tak bertulang, sering ada salah ucap, ta' langkong sapora'aghi. Siap? Ampon èsapora, berarti 0-0. Èngghi? Èngghi. Kenapa? Ada satu nasihat sederhana, tapi maknanya dalam. "Man kanat indahu madlamatun li akhi min irdih aw min syai', falyatahallalhu minal yaum aw hadzal yaum." Sapa orèng andi' kalèro ka tarètan, kanca, tatangghâna, min irdih, urusan perasaan atau harga diri, au min syai', au min mal, falyatahallalhu, mintalah untuk dihalalkan. Berarti bâdâ bârâmpa macem, bâdâ duwâ'. Sèttong, kesalahan yang menyangkut urusan harga diri dan perasaan. Dua, kesalahan atau hutang yang menyangkut urusan materi dan finansial. Bedanya, mon andi' kalèro urusan harga diri, sè èsakè'è sèdhâ, yang dilukai perasaannya meninggal dunia, tidak bisa diwakilkan kata maaf dâ' ka ahli warisnya. Faham? Tapè mon sampèyan andi' kalèro urusan harta benda, ngènjhâm, aotang, dan seterusnya, sè èènjhâmin sèdhâ, sampèyan majâr dâ' ka ahli warisnya, bisa dibenarkan dan dibolehkan. Berarti sè pertama berrâ' ta' berrâ'? Berrâ'. "Man kanat indahu madlamatun li akhihi min irdih," nyinggung perasaan, melukai hati, matè sè èsalaè, Anda dan kita tidak boleh minta maaf dâ' ka na' potona. Tapè mon urusan andi' karèna otang, silakan, Bing. Napa, Bi'? Ko' lambâ' andi' karèna otang, na'. Ka emma'na, pèssèna jilbab engko' ngala' lalèma' majâr tatello'. Dinah ma' lebura kredit. Iyâ, na', iyâ, emma'na la tadâ' engko' majârâ. Èngghi, Bi', essa ta' essa? Essa. Tapè mon urusan Bing, emma'an lambâ' rowa, na', tao tapeggâ polana eppa'an bân ko' èènjhâm 3 mènggu. Hehe. Èènjhâm bi' engko', na', èkellonè bi' engko', na'. Marè tello mènggu, ghun ella' samènggu bân ko' èenjhâm polè. Andhek engko', na', kèng èjhâmoè. Emma'en tiba-tiba sakit, na'. Perasaannya terluka. Èkasakè' terros èghibâ ka alam kobhur. Engko', na', asapora, yâ, na', yâ, lèbât bâ'en. Ollè ta' ollè? Ta' ollè. Berrâ' ta' berrâ'? Berrâ'. Dhâddhi jhâ' bur-lebur nyakè'èn atèna orèng. Pong-pong ghi' padâ anyabâ, arè kan odi' kabbhi. Enjâ' tako' bâdâ sè lor-nyellor din-dâdin. Nèka kan ghi' odi' kabbhi, ènggi. Palèman dhâggi', jangan menyisakan ada cemburu, dendam, sakit hati. Falyatahallalhu. Kita saling membuka kata maaf, palèman padâ ta' andi' bân ta' ngèbâ dhusa. Siap? Ènggi. Enga'. Kèng marè asapora, jhâ' ngènjhâman lakèna orèng polè. Dhâggi' marè sè jhubârâ' arassaèn sè jhâtimor. Marè sè jhâtimor nyoba ka jhârâjâ. Falyatahallalhu, mintalah untuk dihalalkan. Maka du'ana Kanjeng Nabi, "Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya Karim." Kenapa? Perjalanan kita masih panjang ke depan. Maka bânnya' orèng ngoca', "Arapa yâ, kana'? Mon pottrana kèyaè, pottrana ustad, pottrana ustadzah, ghuru ngajhi, ko' rata-rata alim. Ta' pottrana sè alim bâjâna." Bagian dari ikhtiar dan cara untuk melanjutkan na' poto sè bhâghus ke depan, kita harus menjaga diri. Jis mangkèn tarètan khalifah asareng rakana ikhtiar untuk menghantarkan putra dan putrinya dhâddhi na' poto sè abhâkta jembhâr dhunnya sampè' ka akhèrat. Ayyuhal hudur, masa depan anak tidak ada yang tahu. Dimisterikan oleh Allah, padâ. Orèng èpanggil ka Mekkah Madinah tidak pernah ada yang tahu kapan panggilannya. Èngghi, anèka bâdâ sè mèyos sataon mangkèn. Sobung, mandhâr taon dâteng bânnya' sè èpanggil bi' Allah. Kenapa Allah misterikan? Kenapa Allah rahasiakan? Allah ingin mengukur sejauh mana kekuatan ikhtiar kita. Padâ orèng songkan sè nèka. Allah cabut empat dâri orèng sè sakè'. Sèttong, nyonarra salèra ècabut bi' Allah. Biyasana rèng songkan nèka acom, pocet, èngghi. Kenapa? Sejenak Allah cabut. Dua, kekuatan fisik dan tenaganya Allah cabut. Lèca', lemmes, ta' berdaya. Tello', Allah cabut rasa èbher yang mestinya terro ka A, B, C, D, cabut bi' Allah. Empat, dosa-dosanya Allah cabut. Tapè Allah adhâbu, "Malaèkat, jâgâ sè sakè'. Narèma apa enjâ'? Ikhlas apa enjâ'? Betul-betul pagghun sekken apa enjâ'?" Mon pagghun, mon ikhlas, mon narèma, dusana buwâng ka tasè'. Buwâng ka tasè'. Nyaman ta' nyaman sakè'? Adâ', la ngoca' nyaman, Bayu. Ngoca' nyaman. Allah cabut. Tapè bilâ Allah Ta'ala mengembalikan sehatnya, Allah kembalikan lagi keceriaan wajahnya. Allah kembalikan lagi kekuatan fisiknya. Allah kembalikan lagi rasa èbher dan seterusnya. Tapi dosanya tetap Allah buang è dâlem tasè'. Hebat ta' hebat? Allah misterikan itu. Perjalanan menuju Al-Haram, Allah misterikan. Allah tidak memanggil yang mampu, tetapi memampukan yang dipanggil. Sèttong bâkto bâdâ orèng binè' entar ka kompolan abâk seppo. Palèman dâri kompolan ètabrak mobil. Sè nabrak ngoca', "Ma', jâgâ, Ma', mella', Ma'. Sampèyan èraksa'a bân kaulâ, èkèbâ ka roma sakè', kor jhâ' alapor ka polisi, Ma'. Mella', Ma'." Bentuk tanggung jawab sè ètabrak èbâkta ka roma sakè'. "Mella', Ma', pasadar, Ma', kaulâ sala, kaulâ lalai, kaulâ ngantok. Mon sampèyan bârâs, Ma', selain obat saya tanggung, kaulâ andi' nadhar, sampèyan èpamangkadhâ ka Mekka Madinah." Ini kisah benar terjadi. Kenapa? Allah berikan panggilan lewat cara orèng nèka nyebrang ètabrak mobil. Sè nabrak apangrasa atanggung, tako' èlaporraghi ka polisi, ètanggung biaya roma sakè', bân hadiahnya adalah nadhar èpamangkadhâ Mekka Madinah. Dâgghi' molèna coba. Iyâ, mè' padâ maksoddhâ engko' wa, Cong. Dâgghi' sampèyan molè, ya, ta-kantha nyebrang dâ' nèka. Din, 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 neng-enneng. Din, din, jhâ' atolè, jhâ' atolè dâgghi'. Jendar, rebbhu sampèyan. Jâgâ, Ma', jâgâ, Ma'. Pamangkat kor ka Mekka Madinah. Mè' pola. Allah misterikan itu. Maka masa depan dari Syaqilah, masa depan dari Kiai Haji Imam, ah, bânnè, Muhammad Khairullah, tidak ada yang tahu. Allah simpan itu. Maka napa tugas khalifah? "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk." Jhâ' kobâtèr bahwa anak-anak kita itu dilahirkan Allah sudah sesuai dengan jatah. Mulai dari garis nasib baik dan buruknya, rezekinya, jodohnya, tamaso' pangkaddhâ sampè' ka alam akhirat, sudah tercatat di Lauhil Mahfuz. Sapa sè palèng berrâ' tugassa? Embu'. Arèya bân sè alongghu ghârâ lèncak. Aroghun nyombhâng. Ko ngoca', "Lè', matoro'a." "Èngghi, torè." Laki perempuan kadang-kadang saling tuduh. Enca'an rèng binè' nyamanan dhâddhi rèng lakè'. Ta' osa ngandung, ta' osa u-bâuwân, ta' osa haid, ta' osa nyosowèn, ta' osa sakè', tabu', dan seterusnya. Kata siapa? Kata rèng lakè' nyaot, nyamanan dhâddhi rèng binè'. Sabbhân bulân prèi satu minggu, nggak usah ngajhi, nggak usah sholat. Saling tuduh. Rèng lakè' mon onèng, Pa', dâteng kotorra, dâteng haid nèka ta' nyaman. Dinah lè tao. Ta' nyaman. Sakè' bu-rabuwân, sakè' tengnga, kadhâng pèkkèran tidak mengarah. Èngghi. Èngghi. Pa', dâteng haid ta' nyaman, Pa', tapè ta' dâteng ta' anyamanan polè. Ana' ghi' kènè'. Temmo tellat polè. Adâ' potè olai la. Tespek kèbâ ka bârâ' ka tèmor. Tèngghu polè ka jhâdhângan. Tèngghu polè. Bilâ ngoca' dua garis, molè ka roma bilek la. Pas teppa' ka lakè sè ta' patè satèya, pas ngoca', "Arapa bâ'na lè' ma' potè olai?" Jhâ' ngoca' andhek polè. Can sè binè', "Katon iyâ mara, Ka'. Ko' sè paddhâng kadhungdhung mata, wa, Ka'." Ngoca' sè lakè', "Ta' ènom apa billah, iyâ." Wah, lalakonna sè asongot. Sè binè' ajâwâb, "Ka', Èkellonè bân kopèl la, Ka'. Jhâ' sakènga bisa ka bâng dhulubângnga bân ko' yontal. Nyaot sè lakè', "Ma' bisa." Jân sè binè', "Iyâ ta' tao." Arèya kan lalakonna bâ'en, Ka'. "Iyâ ma' bisa." "Iyâ ta' tao." "Lèbât dimma, Lè'?" "Tao." Atokar ta' tokar? Sapa sè nyamana dhibi', mayu? Sè budi wa sè lèncak, sè asarongan. Pak, yang banyak memberikan kontribusi adalah seorang ibu. Mon rèng lakè' saporana, jhâ' sè dhâddhi sakalèyan. Tekka' ta' èbu-sembuwâ sakalè, metto dhibi' kopèng, èlong, alès. Dina torot 9 bulân. Ta' pèra' rèng Tamèdung ngoca', "Lè', apa, Ka'?" "Ta' nyembuwâ èlong." "Yah, ta' osa. Dâri Allah kakabbhi." Maka orèng lakè' ini, maaf, lebih dalam dan lebih banyak kontribusi seorang perempuan. Darah haid yang mestinya mengalir menjadi terhenti. Allah proses menjadi darah yang mengental jadi daging, kemudian dibungkus dengan kulit, terus diselipkan tulang belulang dan seterusnya, maka orèng lakè' ta' ollè tamburuwân ketika anak lebih dekat kepada ibunya. Lakè'an, wah, adâ', tidak akan pernah merasakan. Maka ayyuhal khudur masa depan, arè ghun èsabâ' è dinna'. Mata odhi'. Adâ' ta' bhidhâ. Ghun ghâjâna. Mara, Ji. Anas, Ji. Dimma Ji Khalifah? Ghun ghâjâna maksoddhâ. Kèng tao nyango dâri roma. Maka ayyuhal khudur, anak kita itu pertama dari awal tashihun niyah. Jangan pernah ada orang tua yang menempatkan anak hanya sebagai satu-satunya harapan untuk membalas jasa. Ta' ollè. Tapi apa yang harus kita lakukan? Anak yang kita terima dari Allah Ta'ala adalah amanah tanggung jawab yang berat. Dâri ka'dinto muncullah di sini ada tahapan ikhtiar, cara untuk menguatkan doa. Digelar ada acara walimah, kata Imam Asy-Syafi'i, setiap engkau menerima titipan rajhekkè nikmat dari Allah, adakan pertemuan, amassa', massa'anna dhâ'ârraghi ka orèng sè kaonjhângan. Untuk acara apa? Semua kegembiraan. Apakah itu walimah as-safar? Apakah itu walimah aqiqah? Atau walimah al-haml? Atau walimah al-khitan? Atau walimah an-nikah? Termasuk walimah-walimah yang lain, cuman mon ajhâng-onjhâng ngokor kemampuan. Hanya seputar itukah, Nyai? Tidak. Kellar abângon roma, salameddhin. Kellar mellè mobil anyar, salameddhin. Kellar mellè sepeda motor anyar, salameddhin. Cuman ngokor. Mellè Nmax, tapè ghi' kredit. Ajhâng-onjhâng tatangghâna, sè èonjhâng rèng 300. Kalagghuna dâteng tokang tagi, ta' kellar majâr. Ta' ollè. Jadi harus disesuaikan dengan kemampuan. Paham, èngghi? Nah, la samangkèn nèka duwâ' niyat, èngghi walimah al-aqiqah. Apa itu aqiqah? Tarètan khalifah menebus dari anak yang awalnya tergadaikan. Khairullah ètebbhus. Tebusannya sesuai dengan aturan agama, kambing. Hewan aqiqah adalah hewan yang boleh disembelih sendiri atau diserahkan orang lain untuk disembelihkan. Dhâddhi ollè ghi, sè pentèng kodhu sambel. Manabi ta' èsambelli dhibi', Nyai, kèngèng. Aterraghi ka masjid, mator ka takmir, ka'dinto niyat dân kaulâ. Ka'-engka'na maulid dhigghâl ngangghuy nèka dhâging akikoh ana' kaulâ, Fulan bin Fulan, èngghi takmir kodhu nyambel. Dâpa', Nyai, dâpa'. Kecuali niatan yang lain. Niat sè laèn, niat haul, atau niat salameddhân ponapa. Niatnya èaterraghin sambi mator, ka'dinto niat kaangghuy ngahaulè eppa' bân emma', èbâghi ka pengurus takmir. Oh, èngghi, dhigghâl dhâggi' tahlil sarwa, tapè ca-kanca sè atahlil asarwa bhunten ta' mènta'a jhuko' nèka, karna jhuko' embi' nèka ta' èsambelliyâ, èjhuwâlâ, karna takmir atau masjid masih menyisakan banyak hutang kebutuhan. Boleh? Boleh. Tapi akikoh harus disembelih. Faham, ghi? Ghi. Sampèyan nyalameddhin bângaseppo, ta' osa rat-malarat. Andi' gheddhâng satondhun, sabâ'. Nem kèjhâng bân bârâmma, lèma kèjhâng kèbâ ka pasar. Sè lèma kèjhâng kabelli ghulâ, mènnya' bân teppong. Ngantos sampè' nem kèjhâng massa', mon massa' kombi ghulèk teppong bân ghulâna ghâbây gheddhâng ghuring. Èpaka'emma, Nyi? Nyarè langghâr, aterraghi, "Kèyaè, du'umaghi ka na'-kana' santrè, abdhina nyalameddhâna eppa' bân emma' sè bâdâ è kobhur." Dâpa', dâpa'. Na'-kana' ngajhi, molè pas nekkem gheddhâng ghuring, pèra'. Ngoca', "Nyamanan ngajhi è Kedehlan. Dheng molè ollè gheddhâng ghuring." Pèra'? Pèra'. Sampèyan mator, "Ya Allah, kalabân mamèsem na'-kana' sè ngajhi, mandhâr moghâ eppa' bân emma' sè bâdâ è kobhur mèsem." Ollè samènggu andi' polè gheddhâng nyolo, ternyata pèra' pa' kèjhâng. Dina sabâ' è bân bârâmma. Ta' osa kèbâ ka pasar. Massa', marè èokep, dikulup. Ghâbây apa? Du'um ka santrè sè ngajhi. "Ustad, du'umaghi ka na'-kana' santrè, kaulâ nèka ngèrèma nyaè bân kaè sè bâdâ è kobhur." Dâpa'? Dâpa'. Ta' osa tahlil, Nyai? Ta' osa. Ta' osa burdah? Ta' osa. Ta' osa Fatihah? Ta' osa. Bâdâ ghi' dâ' remma mon ta' osa? Ya ta' osa. Mon terro, Nyai, dâri Fatihah, Yasin, tahlil, burdah, ya jhâ' gheddhâng kolop. Abhungkos nasè', ngella'aghin tellor, aghâbây emmi bherri' sekol bherri' acan. Gheddhâng kolop sabighi, na'-kana' soro atahlil, marè atahlil soro aburdah, jhâ' kaloppaèn ya, Na', Yasin. Ngoca' na'-kana'an, "Ya', Pa', bâca dhibi' engko' molèya." Bhender? Maka Allah itu luar biasa. Karena masa depan anak-anak kita tidak ada yang tahu, maka awal tashihun niyah. Lastarè panyulam niat yang benar. Nomer dua, pabersè atè. Jhâ' caremmet ka ana'na orèng laèn. Jhâ' lè-calèyan ana'na tatangghâ. Teppa'? Silahkan alem ana'na dhibi', tapè ta' ollè nyèbeng ana'na orèng laèn. Silahkan anak sendiri dipuja. Mon tang ana', alhamdulillah. Ollè beasiswa ka Jepang. Sè nomer dua, dhu, alhamdulillah. Silahkan alem ana'na dhibi', tapè ta' ollè nyèbeng ana'na orèng laèn. Limada? Karena kemungkinan untuk digeser bân Allah Ta'ala tidak sulit bagi Allah. Ibu, sekarang ini zaman luar biasa. Jangankan masuk kepada orang yang bicara soal pendidikan, ghellâ' drum band bhâi, mon ta' ngangghuy lagu sè anyar. Aro kan lagu anyar ghellâ'. Lagu anyar, engko' hafal apa'an laguna. Engko' mon ngocol pas ngoca', "Terus, terus, terus." Rèng Tamidung kan lebur. Aro lagu anyar tatello' ghellâ' ro kana'. Drum band, mon ta' ngangghuy lagu anyar, pas ngoca', "Kona jhâ' onjhâng polè." Èngghi kan? Maka hati-hati, anak kita sudah masuk di satu zaman yang satu waktu, kata ulama, bhâkal dâpa' sèttong jhâman bâdâ malèng ta' nyongkè' jendela. Bâdâ malèng ta' alobângè ghedhung. Bâdâ malèng ta' aghujur labâng, tapè malèng lèbât lobângnga jhârum. Benarkah? Benar. Molaè dâri pondhuk ta' kalowaran sakalè. Eppa'na ngoca', "Tang ana' alhamdulillah." Molaè dâri pondhuk jhâ' ta' tao kalowaran, akancèng labâng. Bilâ kalowar palèng ngakan bân awudu', maso' polè. Akancèng labâng polè. "Hei, apa kabar?" Akancèng labâng mon ghi' HP Android èkellonè. Jangan dulu berkata aman. Pas ana'na andi' doi. Doina bâdâ è Jakarta. Ngoca' si doi yang sudah liburan. Heeh. Apa nyamana sè tangalè'en ro bân ro, Jong? Nah, wa' cè' taona visi-visi. Ya. Lagi sendiri nih. Heeh. Yeh. Dâ' emma satpam, satpam sè kedua. Ya. Eppa' aghulek calatthong. Emma' nolong telor ètèk. Berarti aman dong. Heeh. Yang, kita ini kan kekasih ya. Nanti juga akan jadi suami istri. Buka dong jilbabnya. Malèng ta' malèng? Tapè Android kabbhi HP-na. Mon ta' kowat mengakar tauhidnya, si doi bilang, "Buka dong, Yang, jilbabnya. Aku berhak tahu asli dari bentuk rambutmu seperti apa." Sweet, sweet. Mon ta' sekken, napa sè èdhâbuwâghi kèyaè bân nyaè è pondhuk, lobâr ta' lobâr? Èbukka' ta' èbukka' kodhungnga? Setelah digerai, dia berkata, "Nih yang aslinya, wow." Eppa' bân emma' kamalèngan ta' kamalèngan? Kamalèngan. Jangan bilang, "Tang ana' ta' kalowaran sakalè." Dhâbu Android, baru aman. Mon ghi' èkellonè Android, jangan dulu nyantai, bro. Bisa jadi maling masuk lewat itu. Betul? Obuh, mangkèn na'-kana' bilâ acaca, jangankan orang lain, orang tuanya saja bilang, "Nak." "Ya, Ayah." "Sudah PR-nya, sudah selesai semua?" Pas nyaot ka ayana, "Kamu nanya?" Ollè dimma mayu? Ollè dimma mayu? Huh. Samangkèn ajhâlân ka pondhuk. Samangkèn ajhâlân ka madrasah. Anak-anak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Ustadz. Gimana? Sudah selesai tugas yang dari Ustadz? Ustadz, kamu nanya? Ampon, ampon. Jhâ' samangkèn bâdâ orèng acaca èjâwâb lagu bân na'-kana'. Èngghi? Èngghi, èjâwâb lagu bân na'-kana'. Mayu, Cong, ta' nèngghuwâ, Cong. Nèngghuwâ apa? Nèngghuwâ jhârân. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Ya Allah. Torè, tantangan ke depan semakin luar biasa. Beruntung Ananda Syakila diajarkan cinta dâ' ka Al-Qur'an, lebur dâ' ka Al-Qur'an, bersahabat dengan Al-Qur'an. Saya punya lembaga dengan program tahfidzul Quran, program wajibnya. Saya adalah orang yang tidak hafal 30 juz, tapi saya menjadikan anak-anak sebagai pecinta Al-Quran dulu. Karena ketika sudah jatuh cinta, mereka akan mencari dengan sendirinya. Nèka ka'anja bâdâ sè hafal 30 juz, nyongjung. Ètèsa, ètèsa. Mon bâdâ sè hafal 30 juz bisa menjawab, bisa menjawab. Ini ibu-ibu ghi, sello' èbâghi ya, sello' èbâghi. Bâdâ? Sobung. Pas bâdâ sè nyongjung, berlian èlang. Maka, dhâddhi embu' ta' ollè kotor atè, bersih hati. Ada anak tetangga hebat, alem. Ada anak saudara hebat, alem. Ta' osa ngoca', "Juara, Pa'?" "Si, alhamdulillah, kèng kala ka tang ana'." Semua memiliki hati yang sama. Bersihkan hati, biar Allah jaga anak-anak kita pun dalam kondisi yang bersih, tidak dikotori oleh ibu dan ayahnya. Èngghi? Nomor dua, jelas, dengan menjaga dan memagari makanan yang menjadi konsumsi kesehariannya, pakaian yang dipakainya, tempat yang ditinggalinya, karena itu membawa dampak kepada perkembangan jiwa dan mentalnya, wajib hukumnya. Darah yang mengalir dalam tubuh anak kita adalah dari saripati yang dimakan. Maka masuk urusan sè nomor dua, saya yakin sahibul walimah akan memenuhi syarat ini. Sè nomor tello', kekuatan doa orang tua. Dân kaulâ serrèng narèma tamoy. Tamoy ya cem-macem. Bâdâ tamoy sè dâ' nèka, "Assalamualaikum, Nyai." "Èngghi." "Kol 11, kana' ambu kol bârâmpa?" Hah? Woi, sè kajum'adhânna, sè asongot, sè asongot, sè kajum'adhân. Adâ' sè nyuting, Cong, Jum'adhân, Cong. Hah? Iyâ, tèmbhâng Jum'adhân èlang. Dinah engko' mèlèra dhibi' son, ya. Èdâ tamoy sè, "Assalamualaikum, Nyai." "Èngghi, ponapa?" "Nyabis pamator, Nyai." "Èngghi." Acarèta cem-macem tamoy nèngghi. "Abdhina narè panggilan, Nyai." "Ka kamma, ka bârâ', ka bârâ' kamma?" "Anu, ka'dinto, ka Mekkah Madinah." "Oh, alhamdulillah." "Ta' langkong, Nyai, bhânto abdhina." "Napa?" "Abdhina bilâ dâteng dâri Mekkah Madinah, terro andi'â du'a sè abdhina ka'dinto padâ bân orèng, lancar maca du'a." Bèrès. "Kèng ta' langkong, Nyai, du'ana, Nyai, terro ka du'a sè ghenna', tapè jhâ' jhâng-lanjhâng." Mara. Katon rèng Tamidung katon. Hah? Sè dâ'-pandâ', tapè sè lengkap. Oh, èngghi bèrès. Maso' kaulâ ka kamar, èolok polè. "Ta' langkong, Nyai." "Anapa?" "Jhâ' jhâng-lanjhâng, tapè du'ana paghenna'." Èolang tello kalè kaulâ ta' latèn, kaulâ ngoca' kalowar. "Èngkèna, lè-ollèna empèyan napa'an?" Nah, bâdâ nyai ètèta. Akhirnya saya tuliskan bi alfi Ahmada wa ha'i Muhammadin wa mimi Ahmada wa dzali Muhammadin an tusalliya wa tusallim ala sayyidina Muhammadin. Doa muqaddimah mon dâteng dâri Haramain. Pon èbâghi nèka du'ana. Pas ètarèma pas ngoca', "Aduh!" Anapa? Lanjhâng ghâllu, Nyai. Jhân mènta sè ghenna'. Mon ta' afal, Nyai, afallaghi. Mon pagghun ta' afal, Nyai, fotokopi, paterrang, laminating, sabâ' è adâ'na sampèyan, mon bâdâ orèng aziarah mènta du'a, kala' bâca. Hobuh, èngèr, Nyai, dhâddhi satamèdhung. Dhâddhi satang-bâtang. Sampèyan terro èalemma Allah napa terro èalemma manossa? Ètèmbhâng sampèyan ta' negghu', sampèyan tha-kantha amodel rèng hafal, amo'-kèbo' sampèyan makhusyuk, ternyata du'ana teppa' ka du'a nyonyonnat. Orèng aziarah dâteng dâri Mekkah. Maka itu beragam kebutuhan orang. Oh, èngghi, Nyaè. Dhâddhi bilâ bâdâ rèng mènta du'a nèka èangka'. Bi alfi Ahmada wa ha'i Muhammadin, sè kaonjhângan jhâ' lè-calèyan. Kadhâng entar ka orèng dâteng dâri Mekkah, sèya sè adu'a pas maca, "Allahumma ij'al hajjana hajjan mabrura, wa sa'yan maskura." Ajulit ka kancana. Lè', jâ, neng-enneng, yâ. Bâdâ ta' bâdâ tamèdung? Anda pelakunya. Molè, wu, ngèdhing kana' du'a, iyâ. Jiyâ, Besti. Yâ. Soro maca du'a dhibi', Bismillahirrahmanirrahim. Dârèng mènta du'a, Nyaè, abdhina anyo'ona du'a. Du'a dâ' remma? Doa supaya anak saya itu menjadi generasi salihin. Saya bilang, kekuatannya ada dua. Doa ke atas dan doa ke... Apa doa ke atas? "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Doa ke bawah, "Rabbana hab lana min azwajina" ila akhirih, atau "Rabbi habli minas salihin." Mon bâdâ orèng acurhat ka compo' pangoca' sanèka, "Nyaè, du'aaghi mandhâr abdhina pagghun sukses." Amin. Abdhina, Nyaè, sukses berdua dengan suami. Kaulâ molaè pon emosi saya. Kaulâ ta' narèma bârisan dâri rèng towa. Lakè ta' èdinaè tegghâl tekka' salokè' bân rèng towa. Alhamdulillah, Nyaè, kami bisa mencapai sukses seperti ini karena kami berjuang berdua. Saya bilang, Anda salah besar. Warisan dhunnya dâri bângaseppo nyellem ètèmbhâng warisan tetesan aèng mata nalèkana orèng seppo adu'aaghi kasuksesan na' poto. Bânnya'an orèng ngoca' na' ghânèka, "Mon ko' adâ', ta' èdinaè apa sakalè, ghun èdinaè carèta." Bâdâ ta' bâdâ? Hei, Besti. Doa dari seorang ibu dan ayah, kekuatannya sama sejajar dengan doa Nabi kepada umatnya. Dina tekka' ta' èbârisin dhunnya, tapi Anda terbawa namanya di dalam doanya. Aghili aèng mata, qurratu a'yun, penyejuk mata, mata yang teraliri oleh air, yang airnya besok menguatkan saksè, bahkan diharamkan tubuh kaangghuy èkello' apoy naraka. Jhâ' ngoca'an nga' ghânèka. Insyaallah mon è Tamidung tadâ' sè sanèka. Èngghi. Kèng rèng seppo, mon jhât èparèngè tètèbhân bi' Allah Ta'ala harta berlimpah, pong-pong ghi' sehat, pakompol pottrana. Ya, akompol kabbhi. Iyâ, Pa'. Engko' acaca'a. Bân matèya, Bapa'. Iyâ, pong-pong sehat, pong-pong akal ghi' ghenna'. Arowa tegghâl sè è budiyân, jhâ' kala' sapa. Kuwakafkan untuk pesantren, jhâ' li-ghuli. Iyâ, Pa'. Sapè sè tello pasang, atorraghin ka kèyaè, arowa ghuru alèbâ engko'. Iyâ, Pa'. Arowa sè budiyân roma sè ta' èangghuy, atorraghi bâdâ janda seppo tapè istiqomah ibadahnya kowat. Iyâ, Pa'. Engko' satarètan apa, Pa'? Bâ'ân satarètan, eppa' andi' otang. Dina neng-enneng. Arè katelloen. Arè katelloen. Oi! Kemuliaan Anda tidak akan berkurang hatta tidak mendapatkan jatah harta dari orèng seppo. Saya paling tersinggung bila bâdâ rèng acurhat, abdhina, Nyaè, nasibnya sama dengan suami, ta' èbârisin dhunnya bân rèng towa. Anda salah, saya bilang. Warisan, tangis, doa, keringat dari seorang ayah melebihi warisan harta dan dunia untuk Anda. Jhâ' thèng-ngènthèng ka orèng seppo. Jangan kemudian entengkan posisi orèng seppo. Nasib kita dan anak-anak kita ke depan kita tidak tahu. Saya bilang anak-anak saya, "Cong, Abang, Neng, kamu mau jadi apapun, silahkan. Tapi tetap menjadi orang sè karaddhu ka Allah Ta'ala." Torè kaulâ tanya'a, bâdâ èlmo matematika. Nèka èlmo dhunnya napa èlmo akhèrat? Paranyèng, matematika èlmo dhunnya apa èlmo akhèrat? Mon pèra' èlmo dhunnya, sampèyan membagi harta waris dengan ilmu faraid. Parlo ta' parlo bitongan matematika? Berarti matematika bukan hanya ilmu dunia, tapi juga ilmu akhirat. Ilmu elektronik bukan hanya ilmu duniawi. Kita bi' Allah Ta'ala èpakon notop aurat. Aurat bisa ditutupi dengan selendang dan kain. Kain dipintal dari benang. Benang dari asalnya ulat, yang ulatnya mengeluarkan sari di situ, dipintal dengan alat elektronika. Maka jadilah kita tertutup dengan hijab seperti ini. Berarti alat elektronika pun bukan hanya urusan dunia, tapi masuk urusan akhirat. Paham? Ghellâ' sholawat bukan hanya sekedar hiburan dunia. Walaupun saya tahu sekali lagi lagu-lagunya dipilih lagu-lagu yang, ya, viral saat ini. Sia. Lagunya adalah lagu yang viral, Ikan Dalam Kolam. Afal engko' ghellâ' laguna. Kèng ko' ngocol tako' Jumadân la. Sakèng ghi' lanjhâng bâktona engko' noro'-noro' ano kèya. Tidak hanya sekedar urusan duniawi, tetapi di situ ada nasihat dan pesan moral yang istimewa. Salawat bisa dipakai dalam kondisi apapun. Ada lagu yang indah, tapi memilih momen yang tepat. Sampèyan atemmo bi' emma', sih, pas sampèyan ngoca', "Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah." Lebur ta' lebur? Lebur. Sih. Eppa'en dâteng. Ngibâ landu', "Untuk ayah tercinta." Adhu ta' adhu? Adhu. Kèng mola matè mandi'in, sholawatin, jhâ' laguin ghânèka. Man matè, iyâ, pas èpandi'in. Ribuan kilo sabun, sabun, sabun. Jalan yang kau tempuh, sabun, sabun. Emman ta' kèra bhunga. Apa jatuhnya? Sholawat yang dibaca, burdah yang dibaca. Maka urusan dunia bisa dibawa untuk bekal akhirat dengan catatan kita bisa menempatkan arah anak-anak kita akan ke mana. Terakhir, sè nomor empat. Jangan sekali-kali kita entengkan karamah dan kekuatan barokah guru. Sèttong bâkto bâdâ carèta na'-kana' ngabdi ka kèyaè. Cocok ka kèyaè, èngghi jhâ' la ngabdi apolowan taon. Tiba-tiba dijemput dengan keluarganya. "Kèyaè, anyo'ona ma'ap, cangkolang, ka'dinto bhâdhi èjemput, Kèyaè." "Abbhu, ella! Sapa sè aladhinna engko'? Arèya cocok." "Sapora, Kèyaè, eppa'en sèdhâ." "Oh, eppa'en sèdhâ. Yâ torè, yâ torè." Kalau sudah eppa'nya meninggal, sèdhâ, aku tidak punya kuasa apa-apa, silahkan bawa pulang. Sèttong dhâbuna kèyaè, "Cong, terrossaghin lalakonna eppa'na." "Èngghi, Kèyaè." Acabis ka kèyaè, kèyaè adhâbu polè, "Cong, terrossaghin, Na', parjuwanganna eppa'en." "Èngghi, Kèyaè." Santrè sè ngabdi palèman dâ' compo'. Penasaran tang empa' dhâddhi apa. Ma' bân kèyaè soro terrossaghi parjuwanganna eppa'. Mayyit lastarè èhormat sampè' èkobhurraghi, ana' asèla è adâ'na emma' sambi mator, "Ma'." "Apa, Na'?" "Cangkolang." Eppa' nèka lakona napa? Arapa, Cong? Sambi aghili' molar sè emma'. Bhunten, Ma', abdhina terro onènga. Lalakonna eppa' nèka napa, Ma'? Molar emma'. Boh, sampèyan ma' molar, Ma'? Bâ'na ma' atanya nga' jârèya, Na'? Bâdâ dhâbuna kèyaè, abdhina palèman ka compo' èpakon nerrossaghi parjuwanganna eppa'. Eppa' morok èngghi, Ma'? Enjâ', Cong. Tokang adzan èngghi, Ma'? Enjâ', Na'. Asapowan è masjid langghâr èngghi, Ma'? Bânnè, Cong. Napa lakona eppa', Ma'? Cong, siap, yâ, Na'. Eppa'na bâ'na ratona malèng. Ratona malèng, Na', eppa'na bâ'na, Na'. Ana' ajâwâb, "Ma', kaulâ nerrossaghina dhâbuna kèyaè." Kèyaè adhâbu, "Cong, terrossaghi parjuwanganna eppa'na." Kamma, Ma', paralatanna eppa', Ma'? La èbukka' kamarra. Bânnè alat suntik, bânnè, rajâng, tokol, kennà' karong, kennà' kabbhi. Yâ, jhâ' la nyamana malèng, ta' osa nyarè rajâng dâri sè palèng kènè' ka sè palèng rajâ andi'. Ma', du'aaghi èngghi, Ma'. Kaulâ nerrossaghina parjuwanganna eppa' demi barokah ghuru. Èpèkol, won, sè anyama rajâng. Sih, keluar dari compo', ila hadratin Nabi Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Marè pas ngoca', "Bismillahi tawakkaltu alallah." Buru bâdâ malèng maca du'a. Targetnya satu, barokah, toro' oca' ka ghuru. Mangkat nyarè roma sè palèng soghi, cari rumah yang paling besar, dan Allah mudahkan rumah itu ternyata tidak ditutup pintunya. Masuk ke dalam rumah, ada satu kamar ternyata dikunci. Dicarilah di situ alat, klek, sekali ngeklek pintunya terbuka. Masuklah di dalam kamar itu, tiba-tiba terdengar suara, "Salatu wassalamu alaik." Jhâ' nyamana malèngnga santrè tèngghi. Ènèka pas noro' nyaot, "Ya Imamal," noro' bunte'. Tuan rumah ngèdhing. "Ka', Ka', Ka', bâdâ malèng." "È dimma, Lè'?" "Kassa' kaulâ ngèdhing, Ka'." Dibukalah pintu oleh tuan rumah, pas sè eppa' ngoca', "Masya Allah, bânnè malèng rè, Lè', walina Allah." "Salatu wassalamu alaik," suarana nyaman sambi nangis, toju' dâ' nèka. Sambil dia membaca ayat Allah, "Janganlah memakan harta orang lain dengan cara yang batil. Janganlah memakan harta orang lain dengan cara yang batil." Ngoca' dhibi'. Èghutèk bân sè andi' roma. "Cong, èngghi, ka'dinto. Sampèyan bâdâ ka'dinto anapa'a?" "Ngèco'a, Pa'." "Lècèk, ngèco'a, Pa'." "Sampèyan walina Allah." "Demi Allah, sompa pocong kaulâ ngèco'a." "Lècèk. Sampèyan ta' kèra entara ngèco'. Jâgâ, noro' kaulâ ka masjid." Ya. Peralatan maling ditinggalkan. Dibawalah ke masjid. È masjid pas adhâbu sè rèng soghi, "Awudu', Cong." "Awudu' ongghu." Èlèrèk, ma' teppa' wudu'. Ma' bâdâ malèng wudu'na teppa'. Yâ, bânnè malèng. Adzan, Cong, adzan. Ngimamin, Cong, ngimamin. Adu'a, Cong, adu'a. Terakhir, orèng sè soghi ngoca', "Sampèyan ngako ka kaulâ. Sampèyan walinya Allah, bânnè malèng. Abdhina malèng. Wali, malèng. Wali ko, malèng ko." Allah kirim keyakinan. Tuan rumah sè soghi pas nelpon ka roma, "Lè', amassa' panyaman, dhâggi'ân, kaulâ ngèbâ'â orèng lakè' ghellâ' sè bâdâ è kamar, paranta panyaman." Nyaot sè binè', "Kaulâ ta' ghilâ, ta' entara makana malèng. Kaulâ ghi' normal." "Amassa', Lè'?" "Bhunten." "Amassa' ko', Lè'?" "Bhunten." "Amassa', Lè', nèka bânnè malèng." Akhirnya amassa' sè binè' èpanyaman, singkat carèta èbhâkta ka compo'na. Ngoca' sè rèng lakè' soghi ka sè binè', "Lè', sè ngangka' jhâ' sampèyan. Jhighâl pakalowar ana' paraban sè partama, merrèya la. Para'-para' rè la, para' merrèya la." "Napa sampèyan, Ka'?" "Pakalowar, Lè', ana' parabanna, Lè'." "Èngghi, Ka'." Ternyata èpakalowar ngèbâ talam. Enga' ghellâ' ra, sambel ghuring sekol. Kèdhâ, kèdhâ, kèdhâ. Ngoca' sè rèng soghi, "Lèrèk, Cong, kor cocok, kala'." Siyah. Nyamana santrè, ta', jhâ' tanga' rèya mon santrè, èlèrèghân. "Cocok, Pak." "Abâssaghi, Cong." "Cocok ko', Pak." "Ongghuwân?" "Èngghi. Sampèyan bân kaulâ èkamantowa. Silahkan nikahi anak saya." Raddhin, ana'na pènter, bânnya' dhunnya, ana'na orèng soghi. Dhâddhi sampèyan mon terro andi'â manto sè pènter, raddhin, ana'na rèng soghi, coba soro dhâddhi, coba sangoèn rajâ. Apa yang terjadi? Endingnya, anak tadi tidak berpikir soal malingnya, tapi berpikir soal kekuatan barokah dari pesan seorang guru. Maka Khairullah Syakila akan dipilihkan guru yang baik oleh umi dan abinya. Yakin, ke depan mereka akan menjadi generasi, menjadi penyejuk mata dan penyejuk hati, bahkan bhâkal nèrèt abah bân ummina dâ' ka alam kajembhârân sowarghâna Allah. Amin ya rabbal alamin. Bâdâ bârâmpa la ghellâ'? Sè partama apa la? Sè partama apa, mayu? Pabersè, ta' ollè ceremmet, ka? Sè nomer duwâ'. Hah? Ya, torè, iyâ, bâ' pertanyaannya. Harga sekati sekarang berapa? Model terbaru sekati sekarang termahal berapa? Pasti tahu. Ya, nomor dua, jaga kesehatan, kehalalan dari rizki yang dimakan, ditempati, dan dipakaikan kepada anak kita. Nomor tello', nomor tello', kekuatan doa dari orang. Nomor empat, barokah dan karomah seorang guru. Selamat untuk Syakila Bintang Arifah. Dengan khatamnya Al-Quran, semoga semakin bertambah semangat kecintaan untuk bersahabat dengan Al-Quran, dan yakin Khairullah pun kalabân du'a orèng-orèng hebat sè hadir è ka'dinto, dhâddhiyâ na' poto sè molja, sè abhâkta ka jembhârân dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Amin. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, moghâ dhâddhiyâ ilman nafi'an mubarakah, sapora'aghi manabi bâdâ ucap dan sikap yang salah otabâèpon kalèro. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq, wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam. Sallim dinana wa sallim imanana wa sallim qulubana wa sallim ajsadana wa sallim arwahana wa sallim a'malana wa sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bisirril Fatihah wa bisyafa'atil Fatihah wa bimu'jizatil Fatihah. Inna nas'alukas salamah wa nas'alukal hidayah wa nas'alukas syafa'ah wa nas'alukal istiqamah wa nas'aluka husnal khatimah. Allahumma ya Rabbi fil hisnil hasin min jami'il balaya wa fil hirzil makini minadh dhunubi wal khataya. Rabbana atina min ladunka rahmah وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تقبل دعاءنا بشفاعة رسول الله وبشفاعة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.